Mi salminii on fow, mi lanndike si ɗon e jam. Hannde ko samedi 14 octobre 2023, Conakry ɗo. Mi feƴƴinanay ɗo information ko fewndi e ka saare Pita. Haray UFDG on Pita. Hankin e vendredi 13 octobre 2023. Haray parrain UFDG on Pita, Monsieur Malaaɗo Diallo, no waɗi ɗo yewtere fii ko fewndi kon Pita. Haray kanko parrain on o inni ko Alhaji Bano Khalifa Fouta Diallo on feƴƴini, hari o alaa ɗo. Ɓaawo arti, o yehi Pita ton fii hiwrondiral faatunde Khalifa Fouta Diallo on, El Hadj Mamadou Bano Ba. Ko Honorable Cellou Baldé Labe, coordinateur fédération UFDG intérieur on ɗowtunoo mo. Haray ɓe arno ka ɓeynguure Khalifa on, ɓe hiwrondiri e musidal ngal ɗon. Ɓaa ɓe gayni hiwrondirde, ɓe profituno, ɓe yehi ka siège UFDG, ɓe tumbondiri e fédération UFDG on Pita ɗon, e yimɓe UFDG ɓen ka saare Pita ɗon. Ka tumbondiral ɗon ka siège UFDG, ɓe yewtuno ɗon fii parti UFDG on. E kanko parrain on, Monsieur Malaaɗo, inni wo taw yimɓe UFDG ɓen Pita haa jooni hino déterminé, hino engagé fii tambagol parti on e tambagol no Alhaji Cellou, président parti on, no wonira président de la République de Guinée. O inni ɓe yewtuno ɗon fii structure ji parti on, fii fédération ji ɗin, fédération on Pita ɗon, fii section ji ɗin, fii comité de base ji ɗin. Kono ɗum fof réorganisirte, e fii no parti on ɓurtira heɓirde doole Pita. Parce que parti UFDG on, ko kanko jogitii Pita. Jooni non fii yo parti on ɓurtu heɓude doole, préparé no yaare ka élection. Haray ɗin piiji fof ɓe yewtuno ɗon. E nder mun, kanko parrain on o inni, haray fédération UFDG on, o weltanike ɓe, o weltanike Honorable Cellou Baldé, kañum kadi, ko ari ɗowti mo kon Pita ton, tambiti fédération on. Fii no UFDG ɓurtira heɓirde doole, fii no démocratie ñiiɓira Lagine ɗo. Haray kon information mi faala non feƴƴinande. Merci beaucoup. Voilà, nos chers compatriotes à Pita, camarade Sali. Lay huuro on fow lando si fow no e jam, nokku kala ko wonɗon e ka joɗorɗon, onon e wondiɓe mon, e njatigiɓe mon, e musiɓɓe moɗon. On andi, da wawi añude payku sare, kono non a añata mo, añana mo ngil basin wi labangi ɗo. A Youssou Ndour holli wo si gaño ma on dogima, so arti kadi ha takko ma, haray no woodi ko miijani ma ko ya ƴettan mo elan. Haray ko atti konta o ɗo e fuɗɗaade pijji ɗin, miɗo landito on, est-ce que on heɓuno feere yawgol ka chaîne YouTube Babi Fatako, ndaara ɗen golle gollaaɗe ɗon? Ay, mi haalanno on. C'est pire et lourd. Donc, si tawno on wawno yahude ƴewtoɗon o clip waɗa ɗo. Donc voilà, actuel, hino ɗo clip on, comme je l'avais dit, ça va être de lourd. Lagine kadi wowlay fii mum. Voilà, e hino ɗo. Kala mo waawali yaade yiya, no waawi winndude Abi Fatako 2023, walla winnda Abi Fatako ko fina tawa, a yahay ndaara na ko wowi kon yiyata. Donc, haray foppu no noddita yawgol ndaara. Ɓe wi quand ça change, ça change pour tout le monde. Et je vois beaucoup de personnes en train d'apprécier. J'ai reçu beaucoup de messages, de notifications. Enfin, allez voir. E kadi mi andintinna on ko ɓuri ɗum ɗo kadi, ko ɓuri ɗum ɗo no arde. Ko ɓuri ɗum ɗo no arde, ko tawata kadi ko lourd document le 18, non, le 16 décembre. Le 16 décembre, je vous dis, le 16 décembre, on va vous laisser encore un autre type de lourd document. Le 16 décembre, préparez-vous. Ça ne fait que commencer. Je vous rappelle en 2024 là, On va coloniser. N'ayez pas peur. J'ai dit en 2024, vous allez voir un autre visage d'Abi Fatako, Inch'Allah. Aray, mi alaa commentude buy. Mi faala tun yo yaw. E nder une semaine on kadi, si on waawi waɗugol 500 000 vues e nder clip on, je vous donne un nouvel clip. Pensant, onon tigi yi'ano hoore mon hara wonaa poco paca. Ça, je vous promets ça. So yahi on like clip on, vous savez pourquoi artiste ɓe Guinée ɓen, ɓe alaa doole? Ko population Guinée on woni population ɓurɓe ɓen ko añanɓe. Sa ari a ndaari siga o clip Abi Fatako ɗo, partage mo. Parce que sa partage, menen wonɓe investisugol ɓen e nder huunde nden, si men yi'i ɗon gollude ɗon yiɗi, men investisa e nder mum, artiste jon kadi heɓa doole mum ɗen, parce que ɗon andi promoteur ɓe ɓen Lagine, ɓe wawi wa jidira bandi. Ko artiste jo wonɗo marsude o ɓe jokki. Kala artiste jo tawi mo ɓe famondirta ko ɓe bonnu mo inde. On famine? Kono ɗon andi Paykun Sare kanko mo wawi wa hoore makko, ko ɗum waɗi mi wolay souvent. Min kala wonduɗo e an a yiyay changement on e ma. Donc c'est clair. Ceerno Sadou Diallo depuis Ngabou, ɗa salmina an e ɓeynguure maɗa nden fop. Donc, ñande ɗum ɗo fuɗɗotono, en nanno haalaaji buy. Jogee dey diplôme ji mon ɗi nani. Menen ɓe ɓe wiɗon alaa diplôme. Men yaltinay ko ɓe ɓe diplôme darata. Hara souvent so naati on tawi ko golle amen e battane amen woni e nder ɗum. Buy ƴoyi lan e plateforme ji, wowli haalaaji buy. Goɗɗi mi nanti, goɗɗi goo kadi mi nani mi fanki, kono mi jaabotaako. Ɓe wi, "Quand tu travailles, laisse-le." Ani menen, si men waɗi, men acciti. Hay sa yiɗa a ndaaray. Haray hannde, Abi Fatako a commencé de boucler. Ah oui, il a commencé de s'imposer. Ah oui, on anndi en 2020, hari jama on no jogitori mo comme un salopard, enfin, en Guinée, on le disait, c'est un soûlard, il est comme ça, il peut pas réaliser. Voilà. Et aujourd'hui, il a commencé de s'imposer. Ko jooni non yimɓe ɓe woni hollude, o Abi Fatako est important. Voilà, il est là pour vous, hein. Je parle pas à sa place. Il est là pour vous, il va vous répondre. Et le travail va s'imposer encore. Donc, on a un autre clip à Tampata. J'ai dit, cette morceau-là, quand cette clip sort, la Guinée va crier encore. Et, tu vois, non? Parce que vous n'attendez pas. Nous sommes des créateurs de hits. Et nous pouvons faire quelque chose pour vous. En passage, je remercie le grand réalisateur Lil Bez. Et sans oublier toute l'équipe de PES TV à Dakar, en Guinée, partout là où vous êtes dans ce monde. Tous mes collaborateurs qui sont là déjà, qui savent que Païkoun Saré peut faire quelque chose. Donc voilà, tous les artistes, les portes ouvertes. On peut vous aider comme vous le voulez. Donc, accee ɓe wola. Ha, ɓe yi'a kadi ko arata ko yeeso. Haray, onon wonɓe ndaarde ɗo ɓen fow, yahe ndaaron clip Abi Fatako on. Kala ko welaali on kadi e nder mum, hiɗon waawi winndude ka commentaire ley. Mais si mi yaali équipe on aray ndaara, annda ko ɗum ɗo waɗi. Donc, haray jonne Abi Fatako doole, e hoore ko jonnoto mo kon doole, ko kala ndaarɗo œuvre on ko yo partage mo. Vous savez, en Guinée, alaa yimɓe añanɓe ɓuri artiste la Guinée. Ah, hiɓe ɓeyɗindira. Artiste la Guinée hatta ɓe ɓa doole. Hara ɓe anndi golle wonɗe nder ton ɗen. Artiste jo ɗimmo maɓɓe yaha golla ɗen. Ɓe ndaara, ɓe ara, ɓe ndaara quoi, si ɓe ndaari, ɓe ndaari, ɓe tawa no moƴƴi. Mais tellement que ko ɓe añani, ɓe partageanta on tigi. Ɓe jooɗo non ɓe nawoyo artiste, ɓe yaaru yeeso. On soofi dette, on fof mo o yaarta yeeso, parce que ɗon añani. Ber yaarooɓe yeeso ko ber wakkili ɓen quoi, enfin. Ɓay, sa ndaari wano artiste Sénégal on, kamɓe si artiste jo gooto waɗi huunde, artiste ɓe Sénégal ɓen fop fuɗɗori Wally Seck, Viviane, Titi, fop partage. Fii on artiste jo ɗon, heɓu doole, heɓa couragement. Kono la Guinée taw, ko ɓe en sali taw ko fenaande e ngayngu hakkundeeji maɓɓe. A wonda ɓe tun ɓe mono. Min non mi naata e mon vrai vrai. Min mi accanta artiste jo hay gooto. Personne. Kala kadi naatuɗo e surface am hukka yiite ma vrai vrai. Artiste la Guinée on, ɓe jindiday kono ɓe yiɗindira. Ils ne vivent pas ensemble dans leur mentalité. Ko ngañaneendi e jalousie yaagal e penaale ɓen sali hakkunde maɓɓe. Tu vois, Ɓen non jooni ɓe faala évolude, ɓe faala wawgol artiste ɓe sénégalais ɓe, walla ɓe faala wawde artiste ɓe ivoirien ɓe, walla ɓe faala wawde wa Sidiki Diabaté. On no wayra ton non, hay hakkundeeji mo yiɗindira. Ay artiste no fuɗɗo évolude ɗo, ɗo ɓe partage œuvre ji on tigi ɗin. Non, ko ndaargol kala ko kaani fawa artiste on quoi. O artiste jo no boni. Ah, o artiste jo ɗo kanko o kelɗa. O artiste jo ɗo mo sikkude o no townintinni. Tu vois? C'est ça leur problème. Ils s'aident pas. Annda Allah ko ɓernde reeni. Si ɗa faala yima ha ɓura Michael Jackson. Si ɓernde ma nde moƴƴa, tu vas pas évoluer. Donc ça, c'est votre erreur ça. Tu vois? So ndaari wano soso ɓen. Ko artiste ɓe fulɓe ɓen ɓe woni précisude. So ndaari wano soso ɓen kadi. Kamɓe woɓɓe maɓɓe no yiɗindiri. Si goɗɗo yaltini ɗo œuvre, ɓe fof ɓe aray ɓe partage. Ɓe wallindira, ɓe waɗa piiji e hoore mum. Influenceur maɓɓe ɓen tawta, voilà, hein. Mais ko lutti ko. Lagine. Artiste fulɓe. Ko gerindiro, jattindiro rewɓe. Kaari no ɓuri lan. Ɓe ɗaɓɓa penale ɓurɗe kande inde bonde ɓe fawa on artiste jo. Fii ta on tigi yaaru yeeso. Awa, pour vous dire vrai, je demande tous mes abonnés qui me suivent. Min mi sokka juuɗe goy. Min kala ukkiiɗo yan on tigi yiiray lan wa politicien. Si mi wowlii kadi a jaabike. Hara, are mi tooñe nde ɗon miɗo yaafano ma. Kono si mi wowlii a yeddi mi tippa e ma, c'est clair. C'est très propre. Artiste on évolue walla ɓe jooɗo. Ha? Et puis ɗe kiikalaaje ɗe 60 ans, 70 ans. So yimi haa on heɓi 60 ans, ndaare no maayiro. Parce que on ɓura Viviane Ndour, walla on ɓura Youssou Ndour. Ah, yima évoluata, deƴƴata, ɓuttinanta kadi jamaa on. Hara no mooɓa bakkatu, mooɓata kaalisi. Ɗum fof, on va vous mettre à la retraite. Voilà, vous allez aller en bande tous. E ato e fuɗɗaade muraan ɗum. Haray kala wonɗo la ndaarde ɗo, yaw ka chaîne YouTube Abi Fatako, ndaara o clip ɗo, ko fina tawa. Arta ndaara tawa no laba. Haray a sendata Guinéen e fenaande. Sa yi a senda e Guinéen e fenaande, ala no way sa inni a senda e Mamadi Doumbouya e transition. Guinée fof no hawto kella, hino inna Sadio Mané inni wo ko originaire de la Guinée. On sikkude ko Guinée Conakry tun woodane. Ya Guinée Bissau, ya Guinée Équatoriale. Ehe. Kono Sadio Mané ko wi'i, ah, nodda, appelez-moi Sadio Mané, o qirrito. Sadio Mané innaali on ko Guinéen Conakry de. Laaji la Guinéen no mooɓi minnu ma fof hannde média e plateforme ji fof no inna jama on. Sadio Mané wo ko mo Guinée Conakry, mawɓe makko ɓen ko ton iwi. Mané. He! Mané ko Guinée Bissau. Guinée Bissau. On sikki non ko Guinée Conakry. Coodee ɗum. Hoccee cikko ɗon e nder ɗen penaale, amburi ɗo. Pata, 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 pata. E accee jama ɓuttina nani. Sadio Mané ko wi'i on ko moitié Gambien, moitié Guinée Bissau. A jama no hawto tun no inna ko Guinée Conakry. Laaji la, awa ko honto e Guinée Conakry woni ka Sadio Mané? Honto e Guinée Conakry? Bon, originaire makko on ko Guinée Bissau, c'est clair. Moitié makko goo ko Gambie. Jooni non kanko Sadio Mané memminɗo kan haala ɗon, yo ar o laɓɓinana Guinéenɓe ɓe nani. Il faut qu'il vienne ici, il va éclairer, comment on dit, éclairer ça. Kanko on no, comment on dit ça? Il faut que wara o laɓɓinana en ɗum. Comment on dit ça en français? Éclairante, kanko éclaircissante. Je connais pas. Voilà. Il faut qu'il vienne ici, il va éclairer ça. Éclairer propre, propre, haa wona clair. Voilà, c'est très bien. Il va venir éclairer ça très, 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 très propre. Est-ce que c'est clair? Guinée fof no hawti. Sadio Mané le Guinéen. Accata ɓe ferano men mo ɗo kaaƴe. Donc, ko enen anndi, si tawi ko Guinée Conakry, e si tawi ko Guinée Bissau. Fewndo ni ko polémique ɓurɗo on marsude e top 10 on o saa'i ɗo. Haray musidaaji walla ndaarude ko atti kon taw la weltani kala ndaaroowo Payku Saare, sendita vidéo makko, layka, e kala ka jooɗorɗaa, accutuɗaa tamma on. Haray naatirɓe Nicaragua, wonirɓe Amérique, wonɓe la ndaarde fewndo ni ka wifi ji ɗon salmina. Wonirɓe Europe, e no salmina. Wonirɓe Afrique kan, menen jooɗiiɓe gaaɓe e nguleyndi ko wuli fof no salmina, no weltana. Mawɓe men Lagine fof no hiwra, no salmina. Haray e ɓe ɓe Côte d'Ivoire fuɗɗike lan noddude moƴƴa moƴƴa. E si Allahu lanɗo on jaɓi, haray ɗen wontidi Côte d'Ivoire à partir de 21. E Payku Saare, haray si mo bonni ko Lagine tun. Ɓen kadi mi bonnaaɓe, ɓe hula. Anndi Lagine, ko piiji ɗiɗi ɓe sokkirta goɗɗo. Ko si tawi ɓe huluma, ɓe inna sa tippi e leydi, ɓe nangete, ɓe soke, ɓe fawa ma albalaw. Sinaa ɗum hay Lagine, min alaa ko mi bonni, mi wujja ton goɗɗo, Mi fena, mi wowla goɗɗo ko tawata o wonda e mun. Ko kala ko mi wowli goɗɗo e Lagine, haray mo wondi e mun. Kono Lagine en dari en tawi leydi ndi ko leydi njaggu, leydi fenaande, leydi tooñugol kala mo waawi. Donc, min mi yahay kala ko mi faala. Hay Lagine tuma weli mi o mi yahay. Min kala memuɗo la waɗimmi ni. On tigi yiyay. Jam wo jam, tagaaɗo dey, jooɗiiɗo, wowlirayɗo no Paykun Saare wowlirta ni. Sa wowli lan ko wela lan mi nanti, ngal fokkitirɗaa wa taway ko laawol bulle. Ɗum c'est clair. Haa, yaata. O anndi min miɗo way wa hoore an. Min haɓa weldita alaa ka an. Si ko enen, ko enen, si na enen, seeku mi seeka. Ta tefu fii am, mi tefa fii ma. So yi yimɓe ɓen inna wo Paykun Saare, c'est le même caractère. Min si en haɓi e weldita tandi muddatil hayati. Ha? Min si en haɓi ta ɗaɓɓu weldigal hakkunde men. Et puis kadi tuma mi heɓi position no mi seekiri on mi seekete. Ɗum si waɗi 10 ans, si en haɓi welditugol alaa, min ɗum, miijito nani, banu Adama yo miijito. Goɗɗo si miijitike a tawi ko hawre faala waɗde hakkunde ma e makko. Bonnugol aduna ma on, détruisa ma, waɗa penaale e hoore ma, waddinira ma yimɓe ɓen. On ronka ɗum resiisu. Jama on inna woya waɗu fii Alla an e on welditon. En hiwrondiray, kono en welditata. Si ɗe weldita yo Alla seeka. Min déjà kadi nan ɗo, alaa gooto mo mi habborta, sina Alla tagguɗo lan on. Kala yaltuɗo ka aduna ɗo, ko yo on tigi wakkilo. Kono jama on no jogii o stratégie. Waɗu fii yimɓe ɓen, hara nde on tigi no détruisa ma, ɓen naya waɗu fii yimɓe ɓen. Min mi tawaaka e ɗum. Tawaaka e ɗum few. Je suis pas dedans. Moi, ce qui reste clair, tu déconnes de ma part, je déconne de ta part. Sa essayi ko fotata wa nen clin d'œil, ber ko yitere uddoto am, ombo e ŋaɓ. Mi tawi ko ɗum woni fondement e miijo ma. Resi sale innugol. A kaari ko garan joyo men weldutu. Ay garan ma welde ha, Paykun Saare no jokki laawol mum, min mi sokka juuɗe. Donc c'est ça la vérité. Haɓa weldita ɗum koye naafigiyaagal tawa. Saturday soir. Quand on vous dit Saturday, c'est en anglais. Quand on vous dit soir, c'est en français. Les gars, essayez de tapoter la vidéo et les partager. Maintenant, on va aller vous donner les piments chauds. Donc, haray ko ati kon jama on fof no weltana. Ko mi anndintinni kon fof ka clip abi fata ko ka YouTube. Je compte sur vous. Un, dans notre pays, la Guinée leydi, acteur politique attaqué par des bandits. Acteur politique attaqué par des bandits. Et des bandits qui ont des PMK. Jama leydi la Guinée ndin ko rowtiro mi rondo. Tagaaɗo taw so tagaama tawi ko Guinéenjo hara o heɓi souci, stress, muuso hoore. Sa heɓaama tun e nder leydi la Guinée ndin, weeti bimbi a yino la Guinée wa'ino. A taway souci, stress Alla no fawma ɗum. Yimɓe leydi la Guinée ndin ko on halda haa gaynon ɓe firta. Ha, ɗum non kala ngal hoolorɗaa Guinéenjo on, so o hendike kun maa kun, ko anndirta taw on setta e jam ko fii gendarme e police o wolanta ma. An no hara ɗa anndi ka leydi ma police ko tana. Si goɗɗo iwri Amérique walla Faransi, o tippi ka leydi la Guinée o wolanaama fii police walla gendarme. Anndi ara a fawi mo tana. La Guinée taw. Sa ƴetti kun maa kun a jonni ɓe mo kala no woni pere waaloyagol ka mbabba. Ɓe ñaama ɗi kadi ɓe jokka haaju maɓɓe. Ñande wolɗaa ɓe ina naɓan ka laamu. Naɓan ka sariya. Naɓan nokkel kaari. Si tawi no woodi ko hoolorɗaa, annday ɗo ko la Guinée nii. Donc, la Guinée ko non woni fii la Guinée. Donc, kala hewtuɗo la Guinée suttingal bandiyaagal, kala ka iwruɗaa kadi sa arii, tawi a anndaano la Guinée ko ngol laawol kadi jokkataa. Wassalam. Hara Mamadi Doumbouya holli ka Palais Mohammed 5. O wi'i kala dartotooɗo laamu makko ngun, o atoto on tigi e Alla. O ittay fittaandu ma. Mamadi Doumbouya holli o waɗi formation militaire. O formi sukaaɓe marɓe doole, wonaaɓe ñammineede, jonnaaɓe otooje kese, wawɓe nanngude yimɓe. O holli hannde e nder la Guinée, kala politicien jo mo wonaali e ligne makko, o waɗay ko Sékou Touré waɗaali. O waɗay ko Blaise Compaoré waɗaali. O waɗay ka tigi tigi ko Paul Kagame waɗaali e nder leydi mun ndi Rwanda. Fewndo ɗoo ni, PMK o la Guinée civil e fappu no jogiti. Haray hanki ko opposant jo no e nder la Guinée, anndaaɗo, tiindaaɗo, woni wo ko bandi attaque. Bandi ɓe PMK Bandi ɓe pick-upuje immatricule VA. Haray ko ɓen hewti ka makko. Fay mo wal balaw. Kanko tigi taw o ngal. Explication on non Lagine. Ko bakku woni arde. Gendarme ara lando ko on ɗum waɗi. Militaire iwtira ɓaawo mawɓa ko accaa kon fow. Haray ka tigi tigi hiɗen anndi ko homɓe woni ɓee ɗoo. Ka o commandement de la gendarmerie nationale. Ko Bala Samura woni to. Ka militaire ko Idi Amin woni to. Haray fuu si jiɓina en ko homɓe woni nangude, homɓe woni wujjude, homɓe woni ñaawde. Donc Lagine ko non leydi ndi fewndori fewndo ɗoo. Haray si ɗen yaade en faamondiray, piiji men ɗi wonay piiji, e mo kala yo wakkilo ka woniri. Détermino, wona yimɓe tawɓe ko nunɗuɓe, waawɓe anndude ko honɗum fewndi e leydi Lagine ndin, e yaada e piiji ɗin ko tawata hannde, ko professeur Alpha Condé woni ko annditi Allah. Ɓe wi'o si julɗo ma pikay si o juulata o annditay Allah. Haray non hannde e nde ñalaande ɗoo, samedi, ñalaande muusude, samedi le 14 octobre 2023. Haray ko Alpha Condé woni ko huɗi Mamadi Doumbouya huɗande hulɓiniinde. Alpha Condé holli o huɗi militaire Lagine, o huɗi Mamadi Doumbouya e kilan makko on fow. O holli non ko honɗum woni fii nde huɗande nde huɗi ɓe, wo ko fii o militanjo makko sympathisant wi'eteeɗo Yusufu Sampil. Alpha Condé holli wo fuu si waraali Yusufu Sampil ɓuri Mamadi Doumbouya. Wo kono non, kanko Alpha Condé o anndintinni yo men anndintin. Wo il laisse tous ses dieux. Alpha Condé avertit les juntes. Dieu ne dort pas. He? Alpha Condé gooto. Min on do, na mi naafigi. Si Mamadi Doumbouya darnaama ɗa, Alpha Condé darnaama ɗa, mi ƴettay Mamadi Doumbouya. Ha, c'est clair. Mamadi Doumbouya weltalango, mi faalaaka fii makko. Kono Alpha Condé hannde wi'ata en Allah ɗaantaako. Allah ɗaanaaki. Allah ɗaanaaki Alpha. Sa'i hannde haani meɗen fesa. Meɗen yalta wowla. Ko a waɗi ɗum fof Alpha Condé. Si tawi non aduna on ɗaanaaki, Allah ɗaanaaki, ko huuɗaa men ko Mamadi Doumbouya huuwete ɓuri ɗum. Sabuna ko ɗum ɓe wi'i wo sa ne'i bareeru ka galle ma, ndun bareeru ɗon murti ŋatiima. Haray ko an ne'unoo bare ko ŋata yimɓe ɓen. Alpha Condé mooɓi bare ko ŋata Gineyenɓe ɓen. Ɗin bareeɗi ɗon feeti nangi mo. Ay bareeɗi ɗin nangi mo, ɗi hollude mo non jooni hiɗi firni. Jooni non Alpha Condé uddita hunduko mun kon e wi'ugol Gineyenɓe ɓen, Dieu ne dort pas. Ko goonga, Dieu ne dort pas. Ko ɗum waɗi si Alpha Condé si heƴuɗaa e joge, ko Lagine heɓi ko fappo hannde. Ko Lagine retrouvi ko fappo. Ko an e Seeku Tuure huuwi men ɗum. Laamu Maninka jangala. Seeku Tuure arno wi Gineyenɓe ɓen wonno, on préfère la pauvreté dans la liberté. Ka Lagine naatunooyi ɗum hiɗen e ɗum. Depuis 1958, la Guinée dans la pauvreté. Depuis 1958, la Guinée dans la pauvreté. Hein? On préfère la pauvreté dans la liberté. Voilà. Ka kanko ka waalunoo ɗum. Lagine haanino e mbangesa. Pauvreté dans la liberté. Mo yiɗaa ono sonji haa maapi. Ɗum no laaɓan jamaa on. Mamadi Doumbouya ari holli en. Sale boulot ɗum ko golle makko. Awa o anndintinni kanko Alpha Condé, koy daasi para, duuɓi 11, Lagine no sa'oo, hino sonjoo, no ɓittoo, no lettoo, hino weelaa. Laamu Alpha. Jooni non, ayo, ko kanko Alpha Condé e Idrissa Déby wonnoo ko formi force spéciale, ko warira jamaa on fii no waɗira dictature yaagal. Idrissa Déby ɓe herƴi mo. Ɓe wi'i o président on ka frontière maayo, yari mo yaade guerre. Ɓiɗɗo makko on Idrissa etuno, tippi e leggal daande baabe mum, joƴƴini finkaari PMK, felli mawɗo on haa o maayi. Mamadi Doumbouya kadi ko bimbi law, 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 law. Dimanche no weetude lundi. O ari o haɓɓi Alpha Condé, o yori o wi'i épée merde. Allez-vous-en. Donc, fewndo ni Lagine, ko e nder ɗum ɗo wona ko faandaa. Awa en wolay article mo Alpha Condé huɗi Mamadi Doumbouya on. Tawno si tawi kuddi Alpha Condé nangay Mamadi ɓe. Haray hino Alpha Condé holli, avertit les juntes, Dieu ne dort pas. A ɗum ko goonga, Allah ɗaanaaki, ko non woniri. Haray l'ancien président de la République Alpha Condé, haray o anditinni puccu on ɗum ko Colonel Mamadi Doumbouya, wo ko ɓe huuwi kon le 5 septembre 2021, wo ɗum wonno sabu jamaa buy. Buy maayi. Hakkunden e Allah, ay élection présidentielle on 2010 prononçama ka Cour suprême. Meɗen marno tantiiɓe cimenterie, aɓe wi Cellou Dalein perdi, ɓen ɗon ɓe, hay konngol tawtaali konngol, ko ɗon ɓe ɓutti. Ɓe wi, aduna on ko non, ko mi waɗa, Allah yoɓita. Hino ɗo wonɓe lan ndaarude. En 2010, no gasa woɓɓe si ɓe wowlay goonga, wonɓe lan ndaarde ɗo, si ɓe qirritike. Ay innama ko Alpha Condé gagné élection ji ɗin 2010, na Cellou Dalein. Est-ce que neniraaɓe mon faɗɗanooka? Woɓɓe e mon mawɓe mum maayano nden ñande. Ɓe wi'i piiji ɗin ko nii yarata. Ko bi dakkatil bi dakka. Haa, ɗum ko non, kun faya kun. Alpha Condé hannde si militant ma maayi fii ɗa hocca. A brigandino mandat goɗɗo, Cellou Dalein, en 2010, yimɓe ɓen maayi. Ko ɗum waɗi si windi ko bi dakkatil bu dakka. Sa waɗi tun poco paca, birdi birdi, a yanay hoore ma. Donc ɗin piiji ɗon, haray si tawi militant RPG maayi fii le 5 septembre, haray menen ɗum haani laamɓe, ɗum no haani men wa ko kero maayata e buruure. Haray c'est très clair. Ɗum no wayni haray wa Palestine, Afghanistan, laaɓi pos. Donc, Alpha Condé kuddi ma non e Mamadi Doumbouya haray no heɗondira. Hara Alpha Condé holli, wo o huɗi Mamadi Doumbouya kuddi muusundi. O inni non Allah ɗaanaki yo Allah yoɓu Mamadi Doumbouya sabuna o militant fidèle wi'eteeɗo Yuusufu Sampil. Wo oo ɗoo, ka tigi tigi, hino yurmi, hino satti. Haray non e nder muuɗum, en waaway hollirde ɗoo piiji tawɗi no yurmi yurma. Anndi Lagine ka fewndii ɗoo, haray jamaa RPG Arc-en-Ciel on wullii mo. Haray RPG Arc-en-Ciel wullii mo moƴƴa moƴƴa. En holliray ɗoo tun huunde wootere nde tawata jamaa waaway maanditaade, waawa yiide, waawa anndude dey, haray yurmiiɓe. Kamɓe RPG Arc-en-Ciel ɓe wullii mo moƴƴa moƴƴa non, moƴƴa moƴƴa, moƴƴa moƴƴa. En anndaa ko tigi tigi, ko honɗun o nafunoo ton e hoore bandiyaagal ngal. Kono non ɓe holli dey annde e fesugol e lintugol fii Yuusufu Sampil, haray ka tigi tigi jamaa on wullii mo ton moƴƴa. E nder ɗun ɗon, haray no hawnii, hino maapini, hino rondii birdi birdiire. E ka tigi tigi, en ndaaray si en waaway yi'ugol ko fewndii kon ton, e no ɓe wonnoo wullirde non. Accon hakke nani. Ay kala ko yi'aa kon ko ɗun wowletee, ta gooto wowlu ko yi'aali. Kala wowluɗo ko yi'aali ko fenooru. Kono mi yi'itaali taw on vidéo ɗon, ko si mi yi'ituno mo mi holla on. E parce que fewndo ɗoo nii on ɗon wulluno muraadu moƴƴuru, kono en waawaali yi'itugol vidéo on pour le moment. E mi ɗaɓɓitay mo non, mi waawa on mo hollugol. Si tawi mi yiitii mo ɗoo tout de suite là. Donc, ɓe wulli fenaande, ay ko wowɓe wullude. Wulli haa wulli, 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 wulli linti. Wulli jooɗii, wulli darii. Haray ɗon kadi ko teddungal e mon. E waawaali yiitugol on vidéo ɗon, mais c'est pas grave. E waawa artude telen Gabon. Haray ko première dame Gabon on woni ko ñooɓa. Il n'y a qu'un pas que l'ex-première dame du Voilà, haray ko première dame Gabon on. Hey! Haray debbo on ni no nandita e sulmeeru waylaandu. Première dame Gabon on addi daande, portoojo on, Laurent Doumbouya kadi o préparo. Ɓe wi'i, kala ko yiɗa waɗi e leydi goo waɗa e leydi ma. Hakkene ko Alpha Condé avertisano fii militaire ɓe ɓen. O wi'ino wo coup d'état watta la Guinée. Haray ko ɓengu Doumbouya tun mi faala yo ndaaru ɗun ɗoo nani, regardez. Ndaare ko ɓengu Doumbouya naɓanton mi ɗoo. Du palais présidentiel au palais de justice, il n'y a qu'un pas que l'ex-première dame du Gabon en tenue sombre ce jour a franchi pour une confrontation directe avec l'ex-directeur de cabinet de l'ancien chef de l'État. Le face-à-face entre les deux est froid et glacial. Haray Gabon kamɓe ɓe soki première dame on, ɓe naadoyi mo kan babba. Waray non ko ɓe sokkiri mo, ko ɗum woni ɗon jentaade ɗo. Debbo on ayo joɗɗinaama ka tribunal tawo, ko honɗum waɗi? A anndaa ko waɗi? Accu amen nannga ɓen Usmaani Gaawal e Laurent Dumbuya. Hee, petit! Afiriki ɗo, ka faandi ɗo, e ka fokkiti ɗo. An e moodi ma so waɗi complice, o ñaami jawle etaaɗe, men naada yiite mon trop ou tard. Haray soldat jo on Cameroun, Gabon kan, je m'excuse. Général on ton holli wo o sokay mo kala, kanko ceka, e hino ko faandi ko. Fewndo ɗo ni première dame on no jooɗi yaani. Himo anndi daande. Hee! Yo mi wowlan on haala. Soori on Gabon kamɓe pagay ala. Ko kala mo ɓe hocca ya. Et puis, pour la première fois dans l'histoire en Afrique, première dame ka prison. Awa Lagine. Ko Lagine men sokkata Laurent Dumbuya. Na mo yaade Labe ni waɗa ton sacrifice ji, ƴetta jawle Lagine ɗen okkitira. Mi holla yo. Ɓengu Dumbuya ni. Mo waɗande Dumbuya campagne. Mo sikkude men annda. Mo sikkude men sutaaki. Mo sikkude jamaa on reena. Mo sikkude Lagine no ɗaani. Mi holla on ɗo taw ko ɓengu Dumbuya woni gerde. Je vais vous montrer ça. Mettez le cœur, s'il vous plaît. S'il vous plaît, mettez le cœur. Mi holla on, anndi min ɗo fenaande alaa. Tooñataa yaafotaako. Tooñataa yaafotaako. Mi holla on ni no ɓengu Dumbuya woni saakirde jawle men ɗe. Ndaare jama. Waɗa campagne. Yo winndu o mara o maandito. O wowlanay men si tawii moodi makko no mari entreprise wi'eteeɗo Sadaka. Nani, ndaare jama, o yi'i ɓe waɗde campagne. Hino mori konde. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay, ɓe no kerey kiyefu ne. Ɓe wi'i, alaa ko alaa tanaa. Ɓe wowlanay men si tawii Mamadi Dumbuya no waɗi entreprise ka jawle okkitire. Tawi Lagine no mari on institution. Ɓengu Dumbuya no ƴetta saakuuji maaro, saakuuji bidonji nebba, naɓa okkitira, wo ko wallugol tampuɓe. Merci beaucoup, Diallo Khalil. Eyno, ɓengu Dumbuya meɗen jogii preuve ji par preuve, preuve par preuve. Fewndo ɗo ni saaku maaro ko 400 000 men windi. Eyno tonuuji, tonuuji e bidonji nebba. E wi'ugol jamaa on, wo première dame on no moƴƴi. He, a baba. On annday si tawi o no ittayno sadaka fewndo wonno moodi makko laamaaki. Fewndo Dumbuya wonaano président, est-ce que ɗon annduno e okkugol? Ɓe wi'no si Faranseejo okkoriima ɗo, anndu mo wujjude ma ɓuri ɗum. So yii Burkina, Mali, Niger, ɓe raɗike Faranse ɓen. Enen tawata hani Lagine ɗo, ko Faranseejo woni première dame. Fof no reeni. Hiɗen jooɗi ɗon e innugol. Nous sommes indépendants et souverains. Ko hombo raɗano Lagine ƴetti indépendant? Ko hombo raɗano Lagine ƴetti indépendant? A yiɗa anndi ɗum, a yiɗa janngi, ɗa mari diplôme. Ko hombo raɗa Lagine fii yo Lagine hetti indépendant? Je te pose la point interrogation. Commentez, ko hombo raɗa Lagine fii yo Lagine hetti indépendant? O yi première dame on no feeta ɗum. O yi mo wowla. Mi lanndi o. Laurent Doumbouya. Hein? Ko on ɗum jo? Ko hombo raɗa, ko ɗum anndirta sa yi maninkaaji gono ton ko bulawji. Ɓe faamata. Eyno jooni. Mi faala tun anndude ɓen Guinéen ɓe wattiiɓe tiisorto e fête d'indépendance. Ko hombo Sékou Touré innuno no? Sikki na Guinéen jo ka, na Africain jo kadi. Voilà. Donc, ça soit clair, ko Français ɓe ngoynuno non à la colonisation. Si tawi non jooni, ko Français jo wonata première dame mo Lagine ɗo, hara kadi ɗon haaco fête d'indépendance, fête d'indépendance. Anndi no yurmi, hino kirɗi. Parce que ko ɗum ɓe wiyata ko théorie. Na pratique de, c'est pas de la réalité. Donc, ɗum ɗo yo laaɓan on poy, e ko huunde nde anndanɗon hoore mon, ko huunde fenaandeere, tawnde alaa ko, alaa ka seeri, alaa ka seeri hay nokku. Donc, jooni non kadi, on anndi fewde ɗo ni jaman e kaŋŋe ko woni ko Moyenne Guinée, ko ɗum ɓe faalaa awtude. Jooni non mo ƴettude jawle men ɗen okkitira hino. Bidonji nebban. Soso, ey. Hoto Laurent ittata ɗum? Hino jama. Regardez. A mi wolana jama o Fuuta fow. Hiɓe waɗi ga ko tournata hakkille jama o. Kala ƴettuɗo ɗum gollitiri, sa maayi, ta wullir goɗɗo de. Haa ndaara taw kartonji ɗi fof ko permi, maaro bonɗum hino e sukkar. On anndi ko fiyonno ɓe addiri maaro e sukkar. Hiɓe waawi hibbude kala ko ɓe faalaa e hoore saakuuji maaro ɗi. Hiɓe waawi waɗde kala ko ɓe faalaa ka bidonji nebban, a anndata. Sa ƴetti heege maa ngen a ñaami ko maaro. Maa ɗum a ƴetti weelaange maa ngen a sa'iri gato ɗan, ɗe ɗumaaje. Ɗan nebban. A yi'ana e hoore maa ko Alla maran maa kon. Na non fii ɗe caabune. Onon ko wonɗo warde ɓiɓɓe mon, fella ɓe, piya ɓe, wara ɓe, soka ɓe, raɗoo ɓe. Ko on neldata o ñaametee ñaamu. O salminaama yo Alhaji Haadi Kubiya. He, no kono ɗon weela. Goɗɗo ware. O piye. O raɗo ma. O soke. O liɓe cuuɗi ma. O nelda ma ñaametee ñaama. Haray a ñaamin nana yendu ma ndu. Na hiɗo weela. Na hiɗo faala sadaka. Na ɗo faala albarka. O wi on acciti rema reena. On acciti aynugol geseeli mon ɗi, ɗon abbi saaku maaro ka. So ñaami ko maaro. So ñaami ko Laurent Doumbouya addi. Goɗɗo fillitanta ko Labe maayeeli waɗayɗi ɗin. An e muusu reedu on seedata haa maaya. Ɗum ko ndi mudda, ko ndi fiddarayni ko non gerdata. Faala ɗo ñaamu ndaara. Ɗum c'est clair. Min ni on so on jokki Alhaji Badru. E nde majjere nde Doumbouya woni ɓe majjinde ɗo. On hoccike on coowodi e ɗum jooni kadi ɓe addande on maarooji bonɗum yo ñaamu. He, no ɗum no yurmi. He yaaju. Honto o itti ɗum? Honto o itti ko maaro? Regardez ino. Ɓe waɗde campagne Fuuta, sooda maarooji naɓana yimɓe. Maarooji bonɗum. Min ni on, ça va être propre. Awa, ñande goore non ara e Lagine. Ñande goore no arde Lagine ɗo. Haray ɓeyngu Dumbuya ko ni ñaawirte si Allahu lanɗo on jaɓi. Haray ko ni on ñaawirte ni. Regardez. Je veux savoir pourquoi je veux savoir pourquoi je m'explique là. Responsable d'un certain nombre de Ɓeyngu Umaru Bongo. O lanndi wo ko fii honɗun addi mo ka justice ɗo. Honɗun addu ma? A yejjitiino campagne ko waɗayno ɗon kon? A yejjiti? Tu te souviens pas? Ey, no wo ko honɗun addi mo ɗo, ey? Du palais présidentiel au palais de justice, il n'y a qu'un pas que l'ex-première dame du Gabon en tenue sombre ce jour a franchi pour une confrontation directe avec l'ex-directeur de cabinet de l'ancien chef de l'État. Le face-à-face entre les deux est froid et glacial. He, debbo on ko waylike on no. Woy, no yurmi ɓe. Le face-à-face entre les deux est froid et glacial. Yurmi. Je veux savoir pourquoi je veux savoir pourquoi je m'explique là. Responsable d'un certain nombre de faits. Madame, je pouvais savoir pourquoi je me trouve ici. Tu vas le savoir, parce que tu vas passer la première nuit en prison, à la prison centrale de Libreville. Tout c'est clair. Militaire nunɗuɓe ɓen ko ni. Awa, ko anndingol on. Wano ɗum ɗo kay no hawni, hino hawni, no hawni, no hawni, no hawni. C'est tellement bizarre de voir ça. C'est catastrophe de le voir. Tellement médiocre. Madame Première Dame, oh, pourquoi je me trouve ici? Tu te trouves ici parce que tu vas aller passer la première nuit en prison. Maison centrale de Libreville. Écoutez, hein. Hey, militaire on alaa sama kala, ɓe naada yiite e jamaa o. Responsable d'un certain nombre de faits qui, sur toutes les questions, a été dans la dénégation totale. Ah, ɗum ko haaju makko. Ka, mo nannditani e jinnaaru. Si mo faalaa o wowlay mettuɗi. Tagaaɗo metti hunduko naɓmo mbabba. On tigi yiyay. Acca wona to yontere. So ari o faamondirta. So en kala ko wowlaa mo mettinde, acce o waloya ka prison seeɗa. So o yalti ga wallahi o faamondirta. Hi. Même à l'appui des preuves qui lui sont présentées, il y a le refus de dire la vérité, le refus de se conformer au jeu de la justice. O jaɓata. O jaɓata wowlo goonga. Ko porte français. Jaɓata wowlo goonga. Naɓe mo ka mbabba. Elle n'a qu'à aller là-bas. Amo sisman véridique. Prison direct. So yahi ka prison to walla wara wowlnan kon no woniri. Ɓe nangida mo e kofurji mbuuɗi, kofurji, kofurji. Na ɓeyngu Dumbuya no wattade ni sakuuji ɗi 30 000 dollars. 60 000 dollars, 130 000 dollars, honto ɗi mbuuɗi iwi? Acci haa laamu Dumbuya ngu waylito. Accata mi yarana mo ndiyan. Kunde Allah, parce que ko arta kon Lagine ɗo, ko luttete filleede. Série keso on fokkitaali taw. Série keso on fokkitaali e leydi Lagine ndi. Ɗum ɗo mi hollir ɗum ɗo. Fii yo Laurent Dumbuya faamu. Ko woni kon ƴettude ɗo jawle Lagine, o yaha on poisona Fuuta. O arayno mo ittande yimɓe ɓen sadaka. Yo anndu tu compte rendu aray. Seeniji ko wattoto wolay honto itti. Mi alaa ɗuɗɗinde haala. Refus de se conformer au jeu de la justice, pensant toujours qu'on est dans le même système où on peut, parce qu'on a été femme de chef d'État, dire ce qu'on veut sans qu'on ait une... Ɗum alaa ton, femme chef d'État, ɗum ko en tant que moodi ma no laami, si moodi ma tippinaama te citoyen simple. Citoyen lambda. Tippa e ma haa ƴama ndiyan, justice anndaa femme d'État. Ɗum c'est terminé. Prison direct. Femme premier État. He, ɗakirɗi première dame, ɗum ko si moodi ma no laami, si naa ɗum haray ko premier ka maison. Une once, pardon, de vérité. Nous avons aussi, et ça c'est saisissant, constaté qu'il y a quand même des malversations de plusieurs centaines de milliards, des milliards, pardon, de milliards, juste pour le confort et la bonne vie d'une famille. Depuis son incarcération à la prison centrale de Libreville, Brice Laccruche Alihanga a bien perdu de sa superbe. Dans ses mains, un exemplaire de l'Ancien Testament. O feeta fus, fus mustamo. O faala feetinkinade, o yaltin jawol ɗin. À ses côtés, Maître Ange Kevin Nzigou et le collège d'avocats dédié à sa défense. L'ex-directeur de cabinet qui purge une peine de prison ferme depuis 2021 est arrivé ici pour une confrontation directe avec l'ex-première dame du Gabon, épinglée par la justice gabonaise pour blanchiment de capitaux. C'est là où je pense, je parlais de l'essor vers la félicité. On peut aussi se féliciter finalement de ce que, faire en sorte que Elles ont permis cette confrontation entre l'ex-première dame et l'ex-directeur de cabinet qu'elle a bien du mal à reconnaître, séance tenante. Hey, hey, mo yeƴƴito, hey. Hey, hey, mo yeƴƴito, hey. Hey. L'audition de l'ex-première dame s'est poursuivie à huis clos. Et comme une leçon de vie ce soir, elle s'est achevée au bout de la nuit. Placée sous mandat de dépôt, Sylvia Bongo Ondimba passera donc sa première nuit à la prison centrale de Libreville. Là, c'est terminé. C'est terminé là-bas. Et c'est qu'il est. A naɗi ɓetno wolde. Hara ɓe holli ancienne première dame Gabon o. Haa o waaloye ka prison. Hannde waɗi ton balɗe tati. Jooni so yaltinaama ɗo annda iwa e hunduko makko. Haray ka tigi tigi, mi anndintinnay tun Laurent Doumbouya de se préparer. Très se préparer. Moodi makko wari 50 personnes, o wowlaali. E fewndo ɗo ni kay mo yaltude yaala ɓe okkitira maaro bonɗum e nebbam bonɗum e innugol jama yo hoolo moodi makko. Awa ñande ɓe waɗu ma kap, on t'attrape pas en tant que Français, on t'attrape en tant que Guinéen. Tu vas passer la nuit à la maison centrale, c'est clair. Message là est propre, hein. Attends seulement, vérité va venir tapasser dans ton porte. Haray jama la Guinée, ko anndintingol on non ko faandi kon jooɗi ko fewndi ka leydi la Guinée. Weltanoɗen jama on anndintinnen taw tension entre ministre e Mamadi Doumbouya. Si innama tension, ɗum no wasi pilisi tawti pilisi ɗum ara koye kuura. Ɗon anndi non nambara waɗayɗo ɗon on ka. Mamadi Doumbouya e alkamisa feƴƴuɗo ka palais Mohammed V nambara waɗi few. Mamadi Doumbouya o wowlani ministirɓe ɓen haa o ronki, o sendi ɓe imama. Haray fewndo ni Mamadi Doumbouya entre makko e ministirɓe makko ɓen, c'est très, très, très lourd. Très lourd, nambara no ton. Haray Mamadi Doumbouya holli o engagé ke fermement affrontugol ministirɓe ɓen. Wo fii honɗum? Wo ko puyndan e penaale e wowlugol no waawi waɗde ko waata waɗde. Haray ɗum ɗon ka tigi tigi, ɗum no fokkiti nder ton. Ɗon anndi o ministre de l'agriculture wi'eteeɗo Ñaalen, on non ko pullo. Ñaalen diplôme makko on ko diplôme falsifié. Ko ɗum woni ɗum? Ñaalen meeɗaa heɓude doctorat, meeɗaa naatude e université. Ñaalen ko diplôme falsifié jogiti. Ko ɓe woni ko anndintini ɗum Colonel Mamadi Doumbouya. Ko o journaliste wi'eteeɗo Marouane. Awa on ay yaltini on source. Kanko Ñaalen o innuno o portanay men plainte. Awa e nder ɗum, kanko Ñaalen vérifiya ka université ji. Vérifiya ko o wi'a himo janngi ton. Tawi hay nokku o rewaali. Tawi fof ko penaale. Tawi fof ko birdi birdi. Tawi hay nokku alaa ko humi. Ñaalen ko ministre jo mo alaa diplôme. Ɗum ko goonga, fof no anndi. Charles Wright, hari golle makko leyɗe Porto. Na o avocat en, ko waɗoowo constat. On anndi ya avocat ya constat. Ko ɗum wonno golle Charles Wright ɗe. Woɓɓe wi ko Allemagne o wonno, woɓɓe wi ko Italie. Charles Wright ko janngani, ko si tawi otooje ɗiɗi booti, o ara o jonna tooñungal ngal goonga, o jonna ngal tooñangal kadi fenaande. Haray ko non kanko Charles Wright ko on justice o janngani. Hannde ko on waɗa garde sceau, ministre de la justice. Charles Wright non, anndaa ƴawru, anndaa joldu. Kala ko wi'a, no waawi tuwa buɓɓa, c'est le ministre le plus nul, le plus bête en Guinée. Foppu no anndi. Charles Wright pirida e blogueur. La Guinée foppu alaa mo monani ɓuri lammi. Charles Wright, téléphone, nowruwa. Wo alaa mo faala nanngude ni o soka, ɓuri mi min. Kono wanaa kanko ngoy. Min na Charles Wright monani la. Ko Mamadi Doumbouya mo mi defi on. Ko woni ɗum heƴaali e ɓernde mum, parce que na no miijorno non o yiri programme ji ɗin. O tawi tension o, c'est très, très, très lourd document. Maintenant, ils sont fâchés. Haray Beya Diallo. He, on ɗon non, Mamadi Doumbouya yo yii yiite tawi wo. Fewndo ɗo ni, fewndo ɗo ni, ndaare nani. O wi'eteeɗo Beya Diallo, on ɗon non Mamadi Doumbouya faalaaka mo yiide few. C'est-à-dire, so yii tun Beya, haray Mamadi Doumbouya paquet cigarette on ko lanno o. Alaa mo hiɓɓani ni ɓuri Beya Diallo. Yimɓe tato. On anndi Mamadi Doumbouya, o yiino fenaande AB Silla nden. O tawi on ɗon yo ittu mo ton few. O pottini on ɗon few, o limoosini. AB Silla yahi Kindiya e Telmile, wo waɗanay ɓe courant ko ɓe meeɗa heɓude, aɗa ɗi kupata 24 heures sur 24. O artu Mamadi Doumbouya ɗaɓɓi forte lourde fawi mo, tippini mo. O ka transport kadi, on non kadi fof ko non Mamadi Doumbouya tippiniri ɓe. Fewndo no ni, ni, ni. Alaa mo monani ɓuri Fernand Ngomo e Beya Diallo. Beya Diallo no yo Mamadi Doumbouya holle yiite taw yi'u Beya Diallo. Beya Diallo si ministre ɓe puyɗuɓe ɓen no ɗaɓɓeede nder leydi la Guinée ndin ko number one. Kanko o suuɗora hôtel Num, hôtel Kalum, ɗum imo réserve ko yoni, ko kuda ɓiɓɓe yimɓe. Ay doole saɗa, hakkille ala, coggu beere no woodi no yareede. Awa e nder ɗum ɗon, ka Palais Mohamed V, Mamadi Doumbouya holli fermement. O haray hannde kadi sama kala o lanni. Enquête ji ɗin fuɗɗoto woni. Ɗon anndino fewndo Alpha Condé yahayno, je vous rappelle. Ko non Alpha Condé fuɗɗino placeude. Wo ko lutte contre le copinage à la ministère. Vie privée ji yimɓe ɓe. Alpha Condé yahayno ka ministère ji o ndaara. O wi'a à partir de 7h30, 8h00, kala ministre jo mo araali ko sanction. Si a araali e l'heure ka tippinteeɗo, fof no anndi ɗum. Jooni non nini murtadu ndun ɓurtu la Guinée. Awan non kay no faandi ɗon, hino fokkiti. Piiji ɗin ɗon no ngaɗi ŋas. Awa jama, ko o man jalla jiijo ɗo, inneteeɗo Bobo Hobo Laba. Haray o holli. Wo justice Mamadi Doumbouya on ko justice busol. Wo sabuna, so yii Mamadi Doumbouya wi la justice est la boussole, wo ko sabu ɗum waɗi hannde si Damaro libéra provisoire. Wo ko ɗum holli. Kanko Bobo Hobo Laba, o jama on no duwa jokkude Mamadi Doumbouya. Onon mo yi'oton ɗo o ko torotooɗo coggu saaku maaro, nebban, kala ko woni hari ko Cellou Dalein waɗanta mo. Anndi si UFDG jonnali ñaamoɓe ñaama, ɓe jonnay kulle ñaama, après ara dartooɓe. C'est clair. Sa jonnali ñaamoɓe ñaama, Ko ɗee kulle jonnoton ɓe ñaama, après ɓe ara ɓe dartoo. Ko ɗum hannde woni on huude. Hari kala, hay pantalon makko seeki hari ko Cellou Dalein jonnata. Sukkar, maaro, kala ko woni ko Cellou Dalein. Hannde mo winnditi ennemi numéro 1 Cellou Dalein. Himo wola ko faala. Haray ɓe holli chaque fois, Colonel Mamadi Doumbouya, wo himo tolorude, wo hannde kadi non ka junte on fewndi ɗoo, tolérance alaa. C'est terminé. Haray organisateur ji international ɗin, wono Lagine fokkitiri nii, ɓe waawataa wallitaade Lagine hannde kadi e programme ji muɗum ɗin. Wono Lagine fokkitiri ɗoo nii jooni, no Lagine faalaa yaarde ɗoo nii. Haray organisateur ji international ɗin, ɓe holli ɓe ronke. Haray kon ɗum faandi fewndo ɗoo nii, ka ministre de l'enseignement, hannde non waka pewton piire haa wartindire. Ɗon anndi hewti ka lekkol ji ɗin udditata. Woɓɓe ga wi'i école ji ɗin udditi. Haray non enseignement, ɓe waɗooɓe enseignement. Les enseignants et enseignantes. Les enseignants et enseignantes. Ko ɗum woni ɓen? Ko ɓe jannooɓe lekkol, e jannateeɓe lekkol, e janngayɓe lekkol. Enseignant ko jannayɓe, enseignante ko rewɓe jannayɓe. Haray ko ɓen woni ko hewti ka ministre de l'éducation et des enseignements. Ɓe hollita o ko fii salaire ji maɓɓe feƴƴuɗi ɗin ɓaawo. Wo si ɗin ɗon yoɓaaka ɓe jannata, hannde ko e ɗum ñalla. Gere, piiro, weccondiro, ɗum feƴƴi ka ministère ɗo. Min ni on ko tapis rouge waɗa. Piira haa nantondira. Enseignant wo ɓe natta e lekkol, ɓe ƴetta lakereere ɓe winda. En tant que ɓe yoɓaaka salaire ji maɓɓe wondi ɗin ɓaawo. Ɗum ɗon hiɓe tawta, hiɓe yamira waɗugol siga ɗin piiji ɗon. Donc, haray jama ko wonu sempre. Heɗo o bandiraawo men ɗo nani. Ni ana RTM TV, Radio Télévision Mamounès. Donc, haray musidɓe, o bandiraawo meɗen mo wonɗon e yi'ude ɗo ka photo ɗo, haray ko windinooɗo fii waɗugol formation militaire. Donc, o heɓi, o waɗi lebbi 5 e nder muɗum, mais ko feƴƴi ton kon en aray firten ɗum, o firtana en ɗum kanko, Ramadan, ko pullo. Ko debbo pullo naati gendarmerie yaaga. Ay, o naati. Heɗoɗon ɗo ko heɓi kon nani. Heɗite. Bonsoir, bienvenue à la RTM TV, Radio Télévision Mamounès. Donc, haray musidɓe, o bandiraawo meɗen mo wonɗon e yi'ude ɗo ka photo ɗo, haray ko windinooɗo fii waɗugol formation militaire. Donc, o heɓi, o waɗi lebbi 5 e nder muɗum, mais ko feƴƴi ton kon en aray firten ɗum, o firtana en ɗum kanko, Ramadan, ko pullo. Donc haray ko feƴƴi ton kon hino yurmi, kono non si a ndaaraali o vidéo haa o lanni, a anndataa yurmeende makko kanko vidéo on. Haray musidɓe, onon ƴettee tammon on, ndaaron o vidéo, jentitoɗon explication makko on, tawata hino yurmi. Kala yawɗo ka armée jaka, si tawi woni a waɗi daade maɓɓe zina, haray ɗum a feƴƴata, a ƴettetaake, si ka debbo. Allahu akbar. Hey, no yurmi. Ay, mi heɗitike ɗum ɗo, vraiment, mi waawaali hay hirtaade. Haray heɗitoɗen o bandiraawo meɗen, maaketeeɗo Ramadan. Haray miɗo addande en audio makko. Bonjour, bonsoir à tous les Guinéens et les Africains. J'ai quelque chose à vous dire, mais je ne peux pas garder ça moi seul. Sinon, ça va me rendre folle. Ça va me rendre folle. Et si enquête même. Où on va aller avec ça en Guinée ? Où on va aller avec ça en Guinée ? On m'a recruté au niveau de l'armée guinéenne, au niveau de militaire. On m'a dit d'aller à Labé pour suivre mon formation. Je suis partie à Labé. J'ai suivi mon formation. Excusez-moi fort parce que je ne peux pas parler langue française bien. Je suis peul, je comprends, je suis guinéenne en fait. Je comprends langue soussou un peu, français un peu. On m'a dit de partir à Labé. Je suis partie à Labé. 3 mois de formation. J'ai suivi 3 mois de formation à Labé. J'ai fait concours pour venir à la gendarmerie. Eux-mêmes, ils ont parti là-bas, leur délégation, pour prendre des éléments là-bas, les recrues. 200 personnes à Labé. Chaque CI, ça qu'ils ont fait, 200 personnes, 200 personnes. Donc, moi, je n'ai pas étudié beaucoup, donc je suis sportive, je suis boxeuse. Je suis sportive. Ils ont demandé les gens de métier. Je me suis présentée, j'ai fait mon test pratique. J'ai eu mon test, j'ai gagné. On m'a envoyé à Sonfonia. Lorsqu'on m'a envoyé à Sonfonia, on nous a envoyé d'abord à Kalea. Kalea là-bas, c'était meilleur. Bien sûr, ils vont dire que c'est la terre des hommes. Il n'y a pas de problème. Là où tu souffres dignement, même s'il y a des souffrances, on peut tenir s'il n'y a pas de violence. Là-bas, quand même, c'était bon. On est resté là-bas une semaine comme ça. On nous a envoyé, ils ont pris tous les féminins. Ils ont envoyé à Sonfonia. 116 personnes. Oui, oui, 116 personnes. Nous sommes restés là-bas, à Sonfonia. Un jour, On t'écoute, hein. Pleure pas, parle. Un jour, j'ai tombé malade. Palu. Palu. Je suis partie à l'infirmerie. Lorsque je suis partie à l'infirmerie pour faire des visites, on m'a visité. Il y avait un docteur malhonnête. Quand on dit malhonnête, celui qui ose suivre son subordonné. Un docteur malhonnête, lieutenant malhonnête. On m'a visité. Ce jour-là, en fait, c'est pas lui qui était là-bas. Ce monsieur-là, il m'a visité, mais je n'ai pas l'argent même pour acheter des médicaments. Depuis combien de mois j'ai quitté chez moi ? Où je vais gagner l'argent pour acheter mon médicament ? J'ai gardé l'ordonnance, j'ai demandé s'il n'y a pas de médicaments là-bas. À l'infirmerie, ils m'ont dit non, qu'il n'y a pas de médicaments là-bas à l'infirmerie. J'ai dit, ok, il n'y a pas de problème. J'ai gardé l'ordonnance avec moi. Un jour aussi, je tombais toujours malade parce que je n'ai pas de l'argent pour acheter des médicaments. Je me suis retournée là-bas encore. Docteur a dit que c'est maladie imaginaire. Il est parti dire là-bas que c'est maladie imaginaire. Oui, que c'est maladie imaginaire, que j'ai en train de mentir, je ne suis pas malade. Il faut retourner dans le rangée. Je dis, ok, il n'y a pas de problème. Je me suis retournée là où on travaille. Je me suis retournée au polygone. On m'a dit de ramper. Je souffre. Je dis, je commençais, je rampais jusqu'à demi. Je dis, mon capitaine, il y avait un garçon même, capitaine, il y avait un capitaine là-bas ce jour-là. Il dit, j'ai dit, mon capitaine, aujourd'hui, je sens pas bien. Il était un gros bâton. Il m'a frappé avec le bâton là. Tu vas faire ce que je te dis. Il y a mes amis même qui me demandent, Ramadan, qu'est-ce qui ne va pas ? Qu'est-ce qui ne va pas ? Tu souffres, tu es malade, qu'est-ce qu'il y a ? Hein ? Tellement qu'on m'a frappé. Comme un chien. Même chien ne mérite pas ça. Un 20 heures comme ça, je me suis partie à l'infirmerie toujours. J'ai dit, docteur, vous me regardez pas, regarde comment je marche. Je ne peux même pas marcher, docteur, aide-moi, s'il te plaît, à cause de Dieu. Il est parti encore toujours dire là-bas que celle-là, elle est maladie imaginaire. Ce jour-là même, je n'ai pas dormi au camp. C'est Dieu qui va aider quelqu'un. Il y a des gardes-corps au portail. Non, pas ce jour-là. Parce que Dieu même sait ce qu'ils sont en train de me faire. Mais quand ils partent là-bas, ils vont te faire quelque chose encore. Je me suis cachée directement, je suis venue chez moi. Ce jour-là, j'ai tapé à Sonfonia jusqu'à chez moi parce que j'ai pas l'argent quoi payer pour aller, pour venir à la maison. Je me suis partie dans une clinique. Lorsque je suis partie dans une clinique, lui-même, il n'a pas osé pour me regarder. Hi, qui t'a fait ça ? J'ai dit non, c'est l'armée. C'est ça. Ça, c'est pas grave. Ça que j'ai répondu là-bas. Il dit, hé, moi, je ne peux pas te toucher dans les conditions là. Ah, j'ai quitté là-bas directement, je suis partie à Békézi. Je me suis partie là-bas. Ils ont écrit une ordonnance. J'avais un frère, j'ai appelé mon frère là. Je l'ai expliqué, lui aussi, c'est un gendarme, j'ai expliqué. Il dit, retourne-toi là-bas, même si tu vas mourir, tu vas mourir devant eux là-bas, à Sonfonia. J'ai dit, hé, mon frère, toi aussi, c'est ça que tu vas me dire ? Il dit, oui. J'ai dit, ok. Mbara Ala Tongo. Je me suis retournée encore là-bas. En ce temps-là, il y avait un capitaine là-bas, Guinéen, na temunu. Amuno na meni, après, to, beno abile meni. Aline Abarafa. Elle est déjà de retour parce que moi, je la connais pas, mais j'entends son nom partout. Les gens disent. Ce jour-là, le docteur malhonnête là même, qu'il va m'aider pour qu'il supplie la dame là, parce qu'il veut pas que je parle tout. Pour qu'on te pardonne, tu es sorti. Je suis venue ce jour-là aussi au Ponigol. Ah, elle dit, je ne peux même pas marcher. Elle dit, ah, c'est celle-là que vous m'avez envoyée ici. Regardez comment elle marche. C'est quoi ça ? Ah, je dis, je suis malade. Vous savez ce qu'ils ont dit là-bas ? Hé, Allah Akbar. Que je suis partie prendre des photos, que affaire de, ils ont parlé même affaire des journalistes là-bas. Que affaire des journalistes là-bas. J'ai dit, eh, affaire des journalistes. Et moi, recrue simple. J'ai dit, ok, j'ai dit, ah, y a pas de problème. J'ai dit, c'est Dieu qui va juger. On m'a tendu là-bas encore. Malgré tout, je suis malade, hein. On m'a frappé encore. J'ai dit, peut-être moi, je vais mourir à Sonfonia ici. On m'a envoyé en prison. 2 jours, on m'a emprisonné. J'ai resté là-bas. Lorsque j'ai resté là-bas, même les gardes, ceux qui sont là-bas, eux-mêmes, ils ont dit, ah, celle-là, elle est malade. Regardez son état. On ne peut pas l'emprisonner ici. Qu'on ne peut pas l'emprisonner ici. Ce qu'on va faire maintenant, soignez-la d'abord. Le docteur là aussi, il est venu directement pour dire, ah, ça c'est ma... Il est venu là, on m'a emprisonné. Wallahi billahi. Je le témoin pour ça aussi. J'ai décidé de vivre ma vie maintenant. J'ai rentré dans l'armée, j'ai pensé, même si tu vas souffrir dignement, mais en tant que Guinéenne, il faut que kam findi de men comme objectif. Moi, quand même, je ne fais pas. Moi, hein, marabama few. Comme ils ont dit maintenant, c'est général même qui est venu dire, moi, je peux rentrer chez moi. Il n'y a pas de problème. Pour moi, là, j'ai donné à le bon Dieu. Qui est le général Bala ? Je vous le jure. Aujourd'hui, on dirait, aujourd'hui, je suis en Guinée ici, mais on dirait que je suis libérien. Ah, je vois ça. On dirait que je suis libérien même. Dieu merci, j'ai quitté là-bas, on m'a libéré, sain et sauf. Avant, je sens pas bien là-bas. Tellement qu'on m'a maltraité. On m'a chicoté comme un chien. Mais aujourd'hui, regardez-moi, hein. Avec avant ici, c'est la même chose. C'est pas la même chose. Menge mu ɲaaxun, a xa entourage na ɲaaxun. Menge a mu ɲaaxundi, awa a xa entourage na fe biri rabama, Ala ko a xa xili kane soto. Sinon, Guinée, non, j'ai accepté de souffrir dignement. J'ai juré pour la nation. On m'a pris tiré. On m'a pris tout. On m'a pris tiré. On m'a pris démonter l'arme. On m'a pris monter. On m'a pris classer des balles sur le chargeur. Je peux faire tout. On m'a laissé. Maintenant, si tu peux prendre l'arme, va prendre l'arme contre la population. C'est ça qu'on m'a fait comme ça. C'est ça qu'ils sont en train de nous faire. Parce que je ne suis pas seule, hein. Je ne suis pas seule. Il y a des gens, eux, ils ont suivi la formation un mois. Ils ont laissé. Il y a des gens, ils ont suivi 2 mois ou 3 mois, ils ont laissé. Comme moi, j'ai suivi 5 mois, 10 jours. Formation. Ils ont fait ce qui on m'a fait, ce qu'ils ont fait. Moi aussi, ils ont dit que c'est Général Bala Samoura, c'est lui qui est venu en personne à cause de moi seulement à Sonfonia. Mais ndamu Bala Samoura dormeni. Ndamu Bala Samoura tordi. Et pourtant, au Ponigo là-bas, là où on m'a enfermé, c'est pas loin. Mais comme ils ont dit, c'est général. Ngoy matandi ma. Miro yo amu suse ma jiler général yara kono ala tan. Ade a ala tan suse. Nyang, on dit pas ça. C'est Dieu qui va payer pour moi et pour les autres. Personne. Non, non, on peut rien. Na sabu muna nyi. Na kobiri muna nyi. J'ai accepté quand même souffrir dignement en tant que Guinéenne. J'ai juré pour sauvegarder la nation. Oui, en tant que militaire, on m'a fait ça. Moi, je ne pleure pas devant mon ennemi. Ça, jamais. Ça, jamais dans la vie. Je ne fais pas, je ne ferai pas. Lorsqu'on m'a viré là-bas, que tu as vu, c'est là, ils ont forcé ces gens-là pour rentrer dans l'armée. Mais quel sabotage! Qui va me forcer, moi, pour rentrer dans l'armée? Parce que je n'ai pas pleuré devant eux. Je ne fais pas. On m'a dit de rentrer chez moi. Le général est passé, que toi, tu peux rentrer. J'ai dit, awa. Oui. J'ai dit, awa, qu'est-ce que je peux faire pour pleurer? Je vais pleurer ça, pourquoi? Je ne pleure pas. Peut-être vous allez penser que là-bas, on m'a fait, o bara na perdu. Wonana sama o hunyo, o bara na perdu. Parce que je n'ai personne dans cette terre, celui qui va m'aider pour que je récupère mon matricule, peut-être, je ne sais pas. Wonana manyaruma, o bara na perdu. Awa, moi, je vais vous dire, je rentre dans l'armée pour souffrir dignement, pour sauvegarder la nation. C'est pas pour me, ngam ma ete kam mati wobe. C'est pas pour la sexe. Comprenez ça. Muno mana wembirin fala de men, parce que vous allez faire quelque chose. Merci à tout le monde. Wala musiɓɓe, haray on jentike ɗo yewtere makko nden, kanko Ramadan. Vraiment, hino yurmi, hino yurmi, hino yurmi. Haray musiɗɗo kala senduɗo vidéo ɗo, yo Allah okkor mo moƴƴere janngo. Haray kadi meɗen faala numéro makko kanko. Ala. Que pensez-vous, les gars? Ah. Je pense que c'est elle qui est là. Elle m'avait contacté, mais je n'ai plus ses contacts. Allô? Oui. Ça va? Oui. Oui. Non, lundi, là, je vais te donner ça. Merci. Bon. Ah, elle m'avait envoyé des messages, elle m'avait contacté. Je l'avais dit, je vais contacter un élément de Bala Samoura pour savoir c'est quoi les sources. Mais bon, o anndi leñol men ngol, ɓe yiɗaay. kala pullo ko heɓata doole, woni au sein de l'armée, ɓe jaɓata on tigi wona ton. Ɓe essayay e rewgol reweteeɗe ɗen fof, ɓe tuunina ɓe. So ndaari ber fulɓe wonɓe ɓen ka armée ton, c'est des Peuls qui n'ont pas peur. A wata ɓe waɗde piiji goo, ils sont prêts à affronter. So ndaari kadi fulɓe goo wonɓe ton, ɓurɓe ɓen haray ko naafiqiiɓe. Ɓe wata wallude siɗɗo maɓɓe, hay si heɓi ko satti au sein de l'armée. Et aujourd'hui, ça fait pitié. Elle m'avait envoyé ses images et ses photos, tout ça. Donc, je l'avais promis, je vais m'occuper de son document. Mais bon, j'ai pas eu de temps, comme je l'avais promis. On anndi ko feƴƴata kon au sein des militaires, ça passe pas au sein des civils. C'est compliqué. C'est trop compliqué pour notre communauté, surtout enen ɓe fulɓe. No satti, no yurmi. Mais bon, so yande eɗen décidi enen ɗo fof ko ma hetten laamu Lagine, tooñe e njaggu ko wona ɗen kon waɗeede, e ko woɓɓe men woni hawrutude e mum hara wata fillitanaade goɗɗo. Hay si a fillitike goɗɗo waawataa ma hoolaade tellement que ara hino satti, no yurmi, no rondi ɓitta, tawa eno muusi. Ko non anndi au sein de l'armée, ko ma jannguɓe ɓen ka leñol men impose o naata ton. Fii on waɗi si mi wi'i ɗum, no woodi jannguɓe buy ka leñol men. Sa yo ɓe naatu ka armée, ɓe inna ma kamɓe ɓe watta ɗen golle. Ele hannde ko goonga, na fii en ɗuuɗa ton. Armée on ko cuucal ngal, suusugol waɗugol formation, suusugol stratégie ji ɗi dans l'armée. Quand je dis les vrais hommes, les vrais hommes savent. Ɗa wona vrai homme, hara na tenue wattiɗa. Ɗa wona vrai homme, hara na pinka jogiɗa. Vrai homme on ko jogagol cuucal reedu ngal. On anndi kala ko watta, ko yaa fiɓu annuye waɗa si Alla jaɓi. Hannde ɗa immo yawgol nanngugol bano Adama, walla ɗa immo kama yawgol waɗugol huunde. Alla okka ma doole, waawa waɗugol ɗum. Hannde militaire ɓe 10 no waawi immaade ɗo, nannga Mamadi Doumbouya. E sikkude si ɓe fokkiti, ay ko Yalla ɓe fawi, ay ɓe ɗa haray no mari arme, no mari position, ɓe waawataa mo nanngude. Alaa hoolinooɗo armée Lagine on ɓuri Alpha Condé. Je vous rappelle une petite histoire entre Damiba et Ibrahima Traoré. Damiba que vous voyez, c'était un grand militaire au Burkina Faso. C'était un général. Damiba, un capitaine, l'a renversé, Ibrahima Traoré. Vous savez, e ko wona kon fuu, wona ɓanndu ndun, wona darnde nden, ko cuucal reedu ngal. So ndaari au sein de l'armée, ko Michel Lama ɓuri wonde neɗɗo horiiɗo, fanɗuɗo, kono suusuɗo waɗugol tanaaji ɓuri njanɗuɓe goo. So ndaari wano chef d'opération yawɗo nanngi Alpha Condé, commandant Ali, c'était un gars qui a un fit, qui a une détermination et qui croit. Parce que Mamadi Doumbouya, mo yotondo, il s'assume pas, hein. Il s'assume pas. Mamadi Doumbouya n'a jamais allé à la mort. Il n'a jamais participé dans une opération de forces spéciales. Il a donné l'ordre parce que la Guinée, si goɗɗo no iwi leyɗe Porto, haray ɓe sikkude on no ɓuri jama la Guinée on fof marde barki. Walla haray mo ɓuri ɓe marde stratégie. Mamadi Doumbouya n'a pas fait de super formation. Et il n'a jamais été à la Sahel. Mamadi Doumbouya n'a jamais participé dans les opérations. Mamadi Doumbouya hay Kindiya, opération ji ɗin ko si ɗi waɗi haa o anndi ɓutti, et puis il prend 500 personnes, voilà, on les met à la millier, voilà, on l'envoie, voilà, il fait des bêtises. Et il sait, lui, il y a des hommes qui peuvent lui ranger. Ɗum ber ko yitere uttoto on mbaɗa ɓe pili Palais Mohamed V. Il le sait et il le savent. Hannde so yii mo rediide yimɓe ɓen au sein de l'armée, no waɗi paykoy puloy, won koye nder ton. Kono haala fof yiɗaa kene. Ɓen ɓe waawi frappude opération. Hara si ɓe frappi opération on, ko hay haa ka Mamadi Doumbouya joɗɗon, ɓe yaha ɓe keppa mo, ɓe joɗɗina mo ɗa, hara gooto susta wolude. Il y a de ces hommes dedans. Il y a des forestiers aujourd'hui qui prennent position et qui savent que Mamadi Doumbouya, c'est un traître. Kono hannde so on yi'aani no mawleede, piiji goo no kaleede, fii ta Mamadi Doumbouya tappe, ko fii ta transition goo fuɗɗito. E no woodi, kanko Mamadi Doumbouya mo anndi, ɗii lobiiji jooɗiiɗi Lagine no woni e pressé kugol mo. Kanko Mamadi Doumbouya mo anndi. E himo anndi ɓen dariiɓe ɓaawo makko, ils sont pas prêts pour mourir. Ça, je le dis aujourd'hui. Koy paykoy ko yoto no dari ɓaawo Mamadi Doumbouya ɗon fop, ɓe wonaa prêt maayangol. Il y a des Koniya dedans. Monsieur Lama l'a dit. Hannde ƴettuɓe laamu jonni Mamadi Doumbouya ɓen, ɓen ɗon ɓurɓe ɓen elminaama. Buy e maɓɓe waraama. Hannde ko nouvelle recrue woni ɗon. Elle est au sein de Bata. O yii buy naɓanooma bande tous. Au sein de Bata. Busi joɗɗinanooma. Foppu no anndi. E hannde so ndaari, hay wonɓe gardude ka galle kanko Idi Amin. Je vais pas beaucoup rentrer dans les détails. Hannde si mi ndaari Monsieur Lama, no yurmi yurma. Minière, tawno villa Bala Samoura on e villa kanko Monsieur Lama ka o wonnoo ɗon ko nokku gootum. Ko ɗun waɗi haa Monsieur Lama yaltinaa ɗon. Ko ɗun waɗi haa Monsieur Lama jooni o naɓaama Kaleya. Hannde Monsieur Lama o postay vidéo. O inna mo faalaa yi'ude commentaire ji jama on. Il y a des jeunes. Je peux citer. Merci. C'est bon. Il y a des jeunes. Il y a des jeunes qui sont derrière Mamadi Doumbouya, qui n'osent même pas d'avoir un téléphone Android dans leurs mains. Ɓe susta jogagol téléphone Android. Ils n'osent pas. Ils n'osent pas d'attraper un téléphone. Jogagol ni téléphone ni, siga oɗo ɓe susta. Ɓe susta communiquude. Alaa ko woni prison ni ɓuri ɓen ɓe yi'oton no dari ɓaawo Mamadi Doumbouya. C'est-à-dire, hay wowlugol message a susta. A wata jogaade téléphone. Tu n'oses pas. Beaucoup de jeunes sont renvoyés. Ɓurɓe ɗuuɗude renvoyama nder ton. Wani kono ɓe noddirta Mamadi Doumbouya. Wani ko min yaltini nde innde makko Jordan ka. Ko ɓe noddata mo ton les parrains. Annduɓe ɓen non no anndi. Ko ɓe noddata mo ka Palais Mohamed V, ko les parrains. Wonde o aray, wonde aray hara o alaa ton, ka nder palais ton. Ko Jumaaya Mamadi Doumbouya Bazi. Quartier wonɗo yeeso e honno wiyetee Jumaaya, ɗun ko Telenkoya to Fodé Kariya on. Jumaaya a feƴƴay Kabelen, ko yeeso ton, ko ton woni Jumaaya. Et puis ka quartier Jumaaya ka woni ɗon, na neene makko woni ɗon de, ko kanko Mamadi Doumbouya. Ñande non naatuɗo, si Alla waɗii sabu, goɗɗo e mo wonɗo la ndaarde ɗo heɓii sabu naati e nder ndun suudu. Yii ko woni nder ɗon kon. Yii ko waɗaa ɗon kon. Ko nde ɲande anndata Mamadi Doumbouya ko keefeero. Hakkunde Allah. Wonde hara walaa ka palais ton goy. So yii Mamadi Doumbouya yalta e Lagine, haray dariiɓe ɓaawo makko ɓen suustaa waɗde huunde. No woodi ko waɗi. Ko ɗum waɗi souvent, si secretji goo yalti, polémiqueji waɗay njani. O anndi ɲande goo, Usmaani Gaawal, o qiritino, o tawi piiji ka bureau makko. Waɗi yontere ɓe dégagé mo ɗon ka. Ɲande goo Charles Wright wowluno ɗo, o yalti ka média kanko Charles Wright. O wi'i o hiɓe gerde mo. Kanko Charles Wright o wowli, wanaa min. Kanko Charles Wright udditi hunduko makko kon haali. Kono ko andigol tun ɓiɓɓe leydi ndin. O sirko ɓe jokki, ko ɗum wonata sabu Mamadi Doumbouya. Ɲalaande aray Lagine ndi fettaya Mamadi Doumbouya joge. Mare mandi to ɗum kadi naa ko juuti. Hannde so ndaari ko ay entoureuɓe Mamadi Doumbouya ɓen ɓuri maapaade, ɓuri maapaade. Entoureuɓe mo ɓen ɓuri maapaade. Kono waɗi si ɓe maapi? Hannde so ndaari ko Fernand Ngomu geri kon fop, naafiqiyaagal, haɓudugol e yimɓe, fenugol kala. Anndi si tawno non Fernand Ngomu no marno hakkil, o ndaarayno ko dogini kon Mohamed Béavogui. Mohamed Béavogui, c'est un cadre international qui était là et qui a compris la transition guinéenne n'ira nulle part dans un sens positif. O ndaari o tawi transition la Guinée fof, c'est dans la négativité. O ndaari o tawi o créé nawnaare, o yalta leydi ndin. Na ɓe fuɗɗina innugol, Mohamed Béavogui no détourni mbuuɗi ka département makko, no ƴawri ni, tawi fof ko penaale. Tawi fus alaa ko ɓe jokkira mo, alaa poursuite judiciaire nati. Ɓe ndaari Mohamed Béavogui, sikkugol waaway manipulude forestier ɓen. Sikkugol, ɓe ndaari kan Fernand Ngomu, sikkugol waaway manipulude forestier ɓen. Forestier ɓen ont compris que Mamadi Doumbouya n'était pas dans l'esprit des forêts. À moins Guinée, Mamadi a compris, il peut pas manipuler le Peul. C'est impossible. Goɗɗo, hay portojo waawaali manipulude Pullo Fuuta. Pullo Fuuta, Allah tagi mo, waɗani mo hakkil, waɗani mo savoir vivre, andini mo ko fewndi, tanƴini mo ko aroyta. Pullo Fuuta o yejjitaali ko feƴƴi kon. Mamadi Doumbouya, il a essayé de manipuler toute l'ethnie en Guinée, mais il n'a pas pu manipuler l'ethnie Peul. Ɗo woodi non Fulɓe waɗooɓe naafiqiyaagal fii no haajuuji mum moƴƴira. Ɓen le kadi Fulɓe ɓe yiɗaa Mamadi Doumbouya. Hay koye puloy aroy ka palais ton, ko puloy naafiqiyoy. Naa fii ɓe yiɗi mo de. Kanko tigi non mo anndi. E hannde Mandinkaaɓe ɓe o wondi ɓe ŋoolaare alaa hakkunde maɓɓe. Et c'est quelque chose aujourd'hui qui s'impose entre les éléments. Anndi si lanɗo no woni naafiqiijo, woni sendiroowo leñi leñi, annde ko lanɗo wonɗo yaade. D'ailleurs, Mamadi Doumbouya wanaa hay lanɗo, ko bandi. Ko bandi woni Mamadi Doumbouya. E hannde o déception mo heɓi Amérique, on déception no juude e ɓernde Mamadi Doumbouya. Mi na goɗɗo wowli de, ko Usmaani Gaawal wowli mi nani. Wo o ukkay yiite e Fulɓe ɓe. Wo ɓe naaday ɲamako e Fulɓe ɓen. Usmaani Gaawal wowli. Ɲande gore kadi, audioji ɗin yaltay. O jentine. Kono ay ɗon anndi si ɗi yalti, kanko Usmaani Gaawal mo metti sekko o yedday parce que o asimata. Kono penaale yimɓe tato miɗo jogitii. Ceerno Mammadu o wonɗo ka palais o mo dingirawi. Usmaani Gaawal. Moussa Moïse Silla. O yiɓe ɗo. Kala ko Lagine heɓi ni, hiɓe yeeso e ɓaawo. Hiɓe tawa. Kono ɓe wi'i, tôt ou tard, ça finira par finir. Buy e maɓɓe no anndi, hannde, si Mamadi Doumbouya heƴi joge, ɓe yaltata leydi ndin, e ka prison ɓe maayata. Ils le savent. Ko ɗum waɗi ɓe yaade pompa mo, mon colonel, il faut que tu es courageux, le peuple est derrière toi. Je l'avais dit en Guinée, peuple on wonana Mamadi Doumbouya. Et il a compris ça à la fête de l'indépendance. Son retour en États-Unis, il a vu que des enfants. O yi'i yimɓe yaltuɓe ɓen, o anndi ɓee ɗoo fof ko yoɓaaɓe. So yi'i Mamadi Doumbouya no innude, na sabu ministre ɓe makko no yaade cérémonie de. C'est-à-dire, dans leur quartier, les ministres là, il ne peut pas mobiliser 10 personnes si tawi na mbuuɗi ɓe jonni. Mamadi Doumbouya, depuis o yi'i Amérique, o yi'i mbuuɗi ko lanca kon. O anndani hoore makko, jama o wona ɓaawo makko. Il est filtré. Et il a compris wonno ɓe ngarde ka palais wolana mo, "Ah, mon colonel, jama on no ɓaawo ma, yimɓe ɓen no yiɗu ma." O anndi ɓen ko fenooɓe. O anndi na ɗum woni réalité on. Et maintenant, il veut chercher des hommes clés. Woodi nodduɓe la. Ini Paikoun Sarre hannde si Mamadi Doumbouya nomi men, a wonanay men? Jaabi ɓe ɗon direct, mi wonanta on de. Ko en gooto ka golle. Kono si on sanji avis, na en gooto. Min, Paikoun Sarre mo yi'oton ɗo yeeso mum, alaa kellannooɗo Mamadi Doumbouya le 5 septembre ɓuri mi. Giɗo fulɓe ami yaari hoore, yaari juuɗe, yaari koyɗe. Hannde mo Maison Centrale. Foniké Menguè, hannde o dogii leydi ndin. Seeku Konduno, o dogii leydi ndin. Djani Alpha, wonde mi ndaaray mo, mi tawa mo wulɗaa jinndugol ka quartierji Lagine. Wonde mi ndaaray si Djani Alpha no haalude, hara wonde mo faalaa hara ka nder quartierji Conakry wano Bambeto, Cosa, Kipe, hara ko ton o woni. Parce que ko ton, anndi ɗa wona e leydi, hara leydi ndin no labaa, y a des périphériques. Hara leydi ndi wonɗaa ndin, y a tout ce qu'il faut. Kono ay wanaa ɗon wowtuɗaa, wanaa ɗon wonkii maa kin yiɗi, hara a wonaa à l'aise. Hanki mi tombuno e vidéo makko, o yewti haa o wi'i, "Min ko mi Guinéen." Si ari haa Djani Alpha wi'i goɗɗo ko Guinéen, anndu hara e woodi ko muusi mo, ko satti e makko, e ko tawata, moi je comprends. Goɗɗo no ƴettee ɗo naɓe haa Amérique. Ɓe jonna mo Rolls Royce, ɓe jonna mo kala ko o faala. Kono ay haray ka cuurum huɗo o annduno, o taway ɓernde makko nden waalike o ko so arti ko cuurum huɗo. No wayi, sa naɓaama e leydi ndi a anndaa hay gooto, heɓaa kala ko faalaɗaa hara alaa mo holla. Ay sago ma, ay sooduɗaa montre wattiɗaa. Ayɓe ma ɓen e yiɓɓe ma ɓen fof ko yo yii mo annda ɗa watti montre mo faalaɗaa. Hannde Djani Alpha no Paris, ou bien Congo Brazza, ou quelques pays que je ne sais pas, Italie, ou kono si mi mo haala tun, mi annday way ɓernde makko nde faalaama artude ka nder leydi la Guinée. Tu vois, je lui vois parler seulement, je vois ça. Mi annda way, oo ɗoo hannde, kala ka o woni himo à l'aise, mo ñaamude hara o waalo, kono wuurudugol e Guinéenɓe ɓe o anndi ɓen, o senndoda e ɓen ko o mari kon, woni si ko plat on futti, et cetera, o senndoda e ɓen ɗon, ɗum ɗon hannde no manki mo. Je vois ça. Parce que Djani, c'est pas un aventurier. Djani connaît la Guinée et il est grandi en Guinée. Kala ka o yahi, haray la Guinée no muusa mo ka ɓernde makko artugol. Hanki, j'ai repéré ça dans son vidéo. On anndi e ko men woni kon, ko huunde sattunde. An hannde wonno lannaarude a hoototo tun yaha la Guinée. A wula, a yahay kala ko faalaɗaa. Min le Paikoun Sarre mi yahata ka woni wo. Et aujourd'hui, menen prison amen on fuɗɗinoke ka aduna nga. C'est clair, notre prison a commencé. Ko ɗum waɗi mi haalay souvent min na hee. Ko Allah hoolorɗen, wanaa goɗɗo. Mamadi Doumbouya, que vous voyez là. Mo anndi ko menen woni solution makko on. Hanki, je l'ai bien et bel dit, ko menen waawata mo yaltinde ka woni ɗon. Je n'ai pas menti. Je l'ai pas dit au hasard. Je le sais. Mais tôt ou tard, Goonga kan sakkitoray goonga. Ko min ta ɓiɓɓe leydi ndin fow ko wakkilagol. Je vois toute personne qui parle. Je vois ce que vous faites mal. Que Dieu bénisse la Guinée des Guinéens. Yo Allah sewtirnin en e Mamadi Doumbouya. Ko mi innata on, militaire yonaa hooloreede. Militairejo hay si ko neene gooto ma, ta ƴettu confiance ma yowa e makko de. Militaire no wayi wa bare, sa wii cu. Ɗo yo waɗu attaque on, sendirta effet e ko wona effet. Ko an ɗum mi wawata wolande fii militairejo. Militairejo no wayi wa bareeru ndu newɗa, sa wii ndu tun cu. Kayru ndu anndata si ko e kulli ndu naatoyta, e si tawi ko e kaaƴe, e si tawi ko e, c'est-à-dire, ko an ɗum tun mi wawata ma wolande. Militairejo no wayi wa bareeru ndu newɗa, sa wii cu. Ko tuma waɗoy tana o anndita effet on. Ko an ɗum mi wawata on wolande fii militaire. Si tawi non ɗa waawi hoolaade ɗum ɗon, haray hiɗa waawi hoolaade. Donc c'est pour vous dire, militaire ko yoton kon, ko jonnetee ɗum ordre. Wi'a waɗu ɗum ɗo, waɗu ɗum ɗo, waɗu ɗum ɗo. Sont commandés. Ko ɗum waɗata sa naati militaireyaagal ɓe wondinte. Fii ta janfo. A nanaali ko ɓe wi'i ɓe kon, wo an militairejo, ko hombo woni goreejo ma on? Ko finkaari ndin. Hombo woni neene gootoojo ma on? Ko finkaari ndin. Hombo woni mo hoolorɗaa? Ko hooreejo ma jonnoowo ma on ordre. Ko ɗum ɓe wolta nde ɓe doga. Ko ɗum ɓe wolata. Si ɓe wi'i commandement, ye, na iya, he. Ko haala kulle. Hombo woni goreejo ma on? Finkaari an ndin. Hombo woni meilleur amiijo an on? Finkaari an ndin. Hombo woni mo mi hoolori? Commandement an on. Ko ɗum ɓe wolata. Ko ɗum ɓe holla. E ko ɗum waɗa ka mentalité maɓɓe. Ko ɗum woni militaire o fof, c'est à la caserne. So yi ñande Mamadi Doumbouya ƴetti laamu ngun, o inni, on appelle tous les militaires de rentrer à la base. Tous les militaires à la caserne. Est-ce que o yino goɗɗo ka hoore laawol? Parce que sont commandés comme ça. C'est l'ordre. Donc, e la weltani fow. Yo Allah fawu en jam. Ɗum kala ka wontirɗen e cayɗen. Ɗon anndi e saayji ɗin fow, si tawi ɗen woni ka nder studio meɗen ɗo, en waaway argol annditinna jama on leere feccere ko fewndi kon ka leydi men. Waawen humputugol ɓiɓɓe leydi ndin kadi, kon ko ɓe humpanoo, ɓe waawa humpitaade ka page Payku Sari officiel e ka PSTV. E ko huunde tawnde hannde, Payku Sari est l'un des grands blogueurs guinéens. Yiɗuɗaa, añuɗaa, hannde wanaa mo kala huɓɓinta leere feccere, hara yimɓe wuluure no jooɗii jenti ma. Ɗum non kadi wanaa doole, ko sabuuji mooɗon e wakkilaare mon e gikke e golle ko jokkuɗen depuis duuɓi ɗuuɗuɗi. Haray miɗo toroo kadi kala hawruɗo vidéo ɗo senndutugol mo, ka on tigi woniri ɗon e no waawɗaa wonirde non. Allah taw haray ɗon e jam, onon e wondiiɓe mon fow. Voilà, je vous adore et je vous admire beaucoup, surtout tous les abonnés qui continuent de s'abonner. Aujourd'hui, on a 415 000 personnes qui nous suivent sur cette page. Donc, ɗon anndi na page gooto marɗen, haray nini sen hawtindiri page men ɗi fop, abonnéji mum, on taway hiɗen jogiti ko yatta 3 millions de personnes wonɓe en suivude, e Guinéen, e Africain, e Européen, et partout dans le monde. E Fulɓe, parce que ko Pulaar mi wolata. Haray lan weltani on, inchallahu kadi, anndi men kuppanay on vidéoji ɗin hollugol on de ka l'essentiel. E kala kadi ndaaroowo. Haray ko ɗum mi faalaa anndintinde. Musidaaji am wonɗi e ndaarde Côte d'Ivoire kadi, inchallah. E tayneno on newni à partir de 21 haray ɗen telen Côte d'Ivoire. Enen e Abbi Fatako. Haray kay non jama on ta yejjutu yahugol ndaara. Bien entendu, o clip Abbi Fatako. Taw o fewndo ɗo ni, depuis o yalti, 12 000 personnes waawi mo yahugol visita e apprécia kadi, parce que kadi jama on si yahi ndaari, haray ɓe apprécie de, fop men yiyay, haray hiɗon weltana. 12 000 personnes taw ndaari clip on. E meɗen toro on kadi yahugol ndaara mo kadi. 12 000 personnes sur YouTube. Voilà, clip on fuɗɗike hollude doole mun ɗen e golle mun labaaɗe ɗen. Haray ko ɗum mi faalaa on anndintinde on saa'i ɗo. Abbi Fatako kan kadi mo hoolori on e yiɗi on, tawi o alaa ɓuri mo. Yimɓe Paykun Saare ɓen fow ko yimɓe Abbi Fatako. Et voilà, ko ɗum hannde si waɗi, piiji buy changé. Je vous souhaite un